Кэтэһэн-кэтэһэн 22 чыһыла бу буолла. Бу буоллаҕына, бу кинигэ тахсарыгар уруку Эбрисова Валентина, Евдокия Назаровна таһаарыахтарын наһаа баҕараллар этэ. Эбрисова Валентина буоллаҕына, докумуон бөҕөтүн мустун, даже Софронов Егор Романович болокунуотун иһин буллум диэбитэ. Ол докумуоммут көстүбэтэ, Валентина уже давно бу күн сиригэр суох буолбута. Онтойбутун бу эдэр көлүөнэлэрбит Дарья Михайловналаах Георгий кыргыттар бары мустаннар саҥа дьиҥҥэ көрсүбүттэр уонна кинигэ таһар. Мин сүрдээҕин диэн үөрдүм. Аны убайбытыгар кинигэ таһаарбыппыт. Былырыын маайтан, маартан хомуйаммыт саҥа дьиҥҥэ таһаарбыппыт. Онно буоллаҕына мин ол ахтыы суруйарбын просто Якут миэбэли наһаа долгуйан тураммын уонна барытын хайдах да сыахтары хаба сатаан билэр дьоммун ааттарын киллэрэ төһө билэрбинэн киллэрэ сатаан уонна хайдах эрэ кинигэ тахсара буоллар диэн ровно чэ бу оҕолорбут сүүрэн-көтөн алдьархай сыһыдьаллар. Бу кинигэ тахсыытыгар буола алдьархай элбэх үлэ, үп да наада буолар. Ону буоллаҕына бары биир киһи курдук көмөлөөн, биир киһи кыттарбат курдуктар. Оннооҕор биирдии кинигэ 14-15 киһи нэһиилэ барытын бу дааннайын барыта точнай булуон наада. Потому что бу кырдьаҕас тэрилтэ хаһан тэриллибитэ, кимнээх үлээбиттэрэ, кимнээх туох дуоһунаска олорбуттар бу кинигэ таһаарарга сүрдээх ыарахан. Ону бары ылсыһан ким ким кыайарынан үлэлии сатыаххайын. Оччоҕо бу кинигэбит биһа история киирэр, Нам улууһугар бу кинигэ оттон хаалан хаалыыта буолла, маннык тэрилтэ баар этэ диэн. Онон буллаҕына син үчүгэй баата иһин баран иһэр, только өссө күүспүтүн түмүөххэйин диибин. Бу кинигэҕэ буллаҕына бу Илья Мачировичка уол убайым кинигэтин аҕаллахпар уонунан кээспиппин. Ол кинигэҕэ то манна ахтыы суруйбуттар бааллар бу Илья Мачирович, бу Макаровтар, дьэ манна Новгородовтар, Корякиннар, бу Новгородов Василий диигин бу ол саҕана үчүгэй бааты үлэлээбит уолаттар үчүгэй баах тыыллара баар этэ. Онон бу биһи ылсыбыппыт сүрдээх күүстээх уонна эппиэтинэстээх ардахы бу кинигэ тахсыбыта. Ону бары манна олорооччулар өйдүөх тустаахпыт. Хаамар да хаамар киэн да хардылаа үөрдү. Күнү быһа ол оннук хаамабыт сыгылааттан. Бастаан эрэ краска үлэтэ буох быһыылаах этэ. Мин дьиэбэн тиийэн баран ылайан хаалбыт. Уонча хонук онно сылайдым, онто кэнники үөрэнним. Туонна үлэбит биһин эр киһи үлэтин тэбистим. Онно эр дьоннуттан хаалсымаары хаптаһыммытын төһө кыайарбытын олох кыахпытын үлэлии сатыыбыт. Биһиги бииргэ үлэлии олорор бу үлэлиир дьоммутун эр дьонтон хаалсыа суохтаахпыт диэмин наарын тулуйдубутум. Онтон 71 сыллаахха ити пресс кэлбитэ, горячий пресс. Ол онно үлэлээтим. Ону били саҥа кэллээҕи кыһын вентиляция туох да суох. Просто маннык таһаардахха күп-күөх аммиак диэн дьаат буолла. Ол буруота олох маннык айахха саба биэрэр. Ону мин олох тыыммаппын. Ол ону буллааны кошунаны рычагын үһэ тардабын, ол туга аһылыннааны буруо олох маннык күллүн тахсар. Ону ааммын баран аһабын, строй этэрээт, э строй материаллар бааллар. Дьэ, бу кыыс сыты таһааран эмиэ бу аанын аста дииллэр. Кэлэн сабан кэбиһэллэр. Дьэ, ол онтон кэнники вентиляция олорбуттар. Эпилканы ким диэлинэн эпилканы илиинэн таһалларын этик буолла кэнники барыта турбанна установкаттан үбүлү тахсар. Инньэ гынан үлэбит эмиэ чэпчэтиллэн, ордук Якут мебель сайдан, үүнэн, эдэр ыччаттар үлэлээн кэлэн баран туосунан основной масса бар, ол гынан баран эдэр ыччаттар иккилии-үстүү сыл буола-буола туохха баран иһэллэр. Үөрэххэ ким баран, онон син уларыы буолар. Онно бу саҕана үлэлээбит бу Макаров Андрей баар. Наһаа үлэһит, электричество уотун кытта харыстыыр. Умайан турар Уонна хаҥа дьылга 12 месяцев туруорбуппут. Өйдүүгүн Андрей? Өйдөөбөккүт да? Ол миэхэ аската баар ээ. Наһаа маннык туохтаан баран, наһаа качествота бохунарым баар. Ким эрэ хааска түһэрэр быһыылаах. Бэйэм түһэрэрим дуу, күн түһэрэрим дуу. Аны сынньанар хостоох этибит дии. Онно 15 мүнүүтэ сынньанан этибит. мүнүүтэ сынньанар. Уон чааска уонна үс чааска. 15 мүнүүтэ. Онно дьэ биһи хонтуораҕа Будурусов диэн мин туохтаатым, теннискэ үөрэппитэ. Дьэ хонтуораҕа үөрэбит. Сон кэтиитэн туох туох кыһыны сыбыс-сыгынньах сытсыы тиийэммит ол аркетка быдьасынан оонньуу Дьэ онно кыыһырдаммын мин дьэ ол теннискэ үөрэнним. Тэрилтэбитин көмүскүү кыргыттар ааттарыттан хатыҥы киирсэр. Аны даҕаны Пестрякова Любовь Тимофеевна баар. Ону Любабытын была биирдэ суохтаатым. Ара шахмакка ким да хатаан оонньообот эбит. Кими да булбат. Хонтуораларга да булбат. Люба буоллаҕына, аайа хардын иһин билэбин диэтэ. Ону олох ким да тохтоппута ыллыбыт да Любаян оонньуун бүттэ диэн таскааҕа диэн куллукку олордо ким. Ону уолаттар үөрэттилэр эти. Онно была уһуннук олох уһуннук толкуйдаа, уһуннук толкуйдаа дии. Ол аата бириэмэтин Иннигин штрафной ылбатах. Дьэ ордук урукку оҕолор оннук дьоннор көхтөөх этибит. Онтон биирдэ кутуо туттардым. Тэрилтэ баты таҕыста. Ону буланна Евдокия Архиповна хантан кырыллардаалла сеттуон Кэллэ. Спортивный таҥаһы уоппулаксаан кэллэ. Юбкалаах. Оо, Евдокия Архиповна уолаттар ийэтиллэр. Юбкалаах, юбкалаах ол биһирдик. Ордук дьэ бары инник ынырык көхтөөх. Саас онтон пилорамаҕа пилорамаҕа аны субботник буолар. Дьонно кирканы таһар. Ой, ынырык ыарахан. Иккилии буоламмыт дьон уолум булуора аһатар. Иккиэн ордук соһоммут сылайабыт, онтон үөһэ тахсабыт. Онно дьэ гастрол диэн баар этэ биһи аҕына. Арай Арбыҥҥа гастролу барыахтаах. Массыынабыт караокебыт тахсыбата. Дьэ бары биһи Жирков Геналаах грузовой массыынанан барыахтаах. Онно массыынабыт арай кэлбэтэ. Ону барар сибис кэллэ. Тарҕаһын массыына таххыбат диэн. Дьэ, ну Жирков Геналаах турууну бөҕөлөр. Баһылай Алексеевич эн дьэ массыыната бол туох иһин начальникыный диэн туунуу бөҕөтүн тобуннум. Онтон ханна кэлиэ, ол бараары турар дьоҥҥо массыына көстүбэтэ. Онтон биирдэ Бартыһааҥҥа бардыбыт саас. Бу баччаларга буолуо. Ара баран истэхпинэ эмискэ массыына туунуста хаалла. Арай мин көрдөхпүнэ уот иһин бэрт олорон барта чалбахпын. Мин буолла маннык стена тайына түстүм. Уа, эраха уга түһэн эрэбит быһылаах диибин. Любаны көрөбүт. Люба, Люба. Бадаан ыстабыт, онну көрдөхпүнэ хараҥаҕа туох түһэн эрэр диибин. Хаан эрэ тахсыбыт, хаан. Ой, Люба туора буолбута кыыһым онтон кутан налыйан. Онтон Лев дьэ аастара туран баран этэр. Онон охсун диир. Ону ол аайы милиция масынатанама, биһа масынабыт суох буолла. Зыка, ити түннүк оҕус дии. Итини маны ас дии. Суох була. Онтон Иванов Бааска кабинеттан таҕыста. Арбын ону Баһылай бериктэрэ дии. Ол тахсан баран биһи улуйан хааллахпыт дии. Ону маннык турар уонна Айдарман Чумпрун дии. Дьэ уонна аргаатык бэйэбитин туруорсабыт таҕыстыбыт. Бартыһааҥҥа бардыбыт. Ону биир ырыаһы Винокурова Маша диэн баар этэ кэбээйитэ. Киһибит сүрэҕэ ыалдьар. Онтубутун сүрэх эмэ буламмыт үчүгэй баатыр концерта. Тэдьиирдик биһи көхтөөхтүк иккилии сменанан үлэлээн, хаһан даҕаны ким да ылайдым, ким даҕаны бу эһиги сыыһа этэҕит, маннык этэҕит диэн ким да суох. Үлэ этилиннэ, барыта оҥоһуллар. Хараска буоллун, сып-сылар буоллун. Аны тугу общевайдыы тэрилтэ истиэнэтин просто нырык сыта эмиэ таһырдьа тахсыбыт саппынсыыска. Онно кынаммыт дьэ үлэлээн-хамнаан сайтан үүнэн туохха барытын үөрэнэн онно олохпутун булан тапталбытын көрсөр ыал буолан сааһырыахпытын дылы буолта дьоммутун дылы тэҥҥэ сылдьабыт. Дьонун манна кэлбиттэр бары дьоллоох буолун, дьиэҕитигэр уоппутугар барыта оҕолорго тэтэҥҥэ сиэннэргэ тэтэҥҥэ улаатыннар. Өссө көрсүөхпүт, кинигэбит таҕыста. Онно дьэ үчүгэйдик өссө үөрэ-көтө көрсүөхпүт. Биһиги кытта элбэх элбэх онус кылааһы бүтэрэн баран элбэх уонча буолан кэлбит. Элбэх буолан кэлбит. Онтон ким үөрэххэ барбыта, ким армияҕа барбыта, ким манна кэлэн барбыт Новгородов Михаил Васильевич, Үрүмээһэ Миисэ, Үрүмээсэ Сеня быраата, Амина Паска, Данила Бөлүөскэ. Элбэхтэр этэ. Терентьев Леха Милович бокуонньук, одноклассникым. Уонна кимнээх үлэлээбиттэрэ элбэхтэр этилэр. Киһи барыларын билигин кыайан документ көрдөөн эрэ ааттарын суолларын билэрим буолуо. Уонна билигин үлэлиирбэр кырдьаҕастар диэн бааллар этэ. Леонов Педелях аҕаларын аҕалара стройдеталга үлэлээбитэ. Уонна олаллар. Афанасий Тимофеевич мин өйдүүрбүнэн уоһана маастар этим биһиги маастар этэ. Аны киирбит оҕолор төһө диэни билбэт буоллахпыт. Таптаатахпытына биэс иннинэ бараары гынабыт, кэллэхпитинэ тоҕуска иһин кэлиэх курдук гынабыт, дьону биирдэ тутан миигин ахсыйбата да ахсыы диэн буола да үчүгэйдик быһааран кэпсэтэр. Манна производство диэн чаастаах үлэ буолуохтаах диэн, киһи хойутуо уһуохтаах диэн. Инньэ кэнники олох олох сүүрүүннэ иһиллэ буолбут. Бастаан өйдөөбөт буоллахпыт. Уонна буоллар ол хаҥас оскуоланы бүтэрбиттэр билиэ санаатахпына ол оҕолор буолуох. Ол иһин үлэ чааһын производство диэни биллээх буолуохтур. Кэнники да бэйэбит эдэрдэри үөрэтэр буоллубут диир. Кытаанах этэ вот биир кэмҥэ хас тоҕо Андропов дьаһайарын саҕана биһиэхэ сөп туох пропускной система диэн оҥороллубуттар эти. А бууткаҕа кэлэммит карточкабытын ыйыыбыт аҕыс иннинэ уонна тахсан барарбытыгар биэс чааска ылан барабыт туох оннук курдук хайдах контрол буолар Оттон контроль эрэ баар буолла үлэ тахсар буолла. Уонна биһи аҕана буолла онтон бу биһи аҕа табаарыстарбыт дьаһайаннар, эдэр ыччаттар көҕүлээннэр постоянно хубудунньук буолар. Комсомоллар да буоллун, комсомол оһуохтар эмиэ бараллар этэ. Элбэхтэ маймаҕа үксүн сылдьыбыппыт били. Дулаах, дулҕа, оннук манны кэнсиэрдэри кэлиэр этибит, гастроллуур этибит, тура хомустааҕына мин онон баран ахсарбыппыт өйдүүр наһаа үчүгэй буолар этэ. Биир даҕаны этэргэ ылларыбыл Киһи сынньаммат быһыылаах этэ дии. Оҕолор бары көхтөөхтөр. Аастаах да дьоннор эмиэ оннук көхтөөхтүк бараллар этэ. Билигин балар субуотаҕа биир субуотаҕа туох эрэ мероприятие кэл бар диэтэхтэринэ уже маассабас суох буолар барыта. Эбиэскэ хойу саҕана буолбатах уон. Онон барыгытын мунньустубут табаарыстары туох баар бары үчүгэйи баҕарабын, этэҥҥэ өһүллүн, доруобай буоллун. Туох. Оту уопсайынан биһи бу тэрилтэбит эстэн хаалта манна диэн эттэххэ сүрдээх хомолтолоох. Кини үлэлии тигинии турбута эбитэ буоллар бу сүүсчэкэ киһилээх тэрилтэ биһи манна кыргыттар ааҕабыт ээ. Аҕа уон дьээдьэ. Сүүрбэччэ хонтуоралыын иҥинниин чоҕул сыахха аҕайах чүөчэлин сүүрбэччэ эрэ чүөчэбит. Уон аҕа уон дьээдьэ. Барыта бу тыаннан, пилораманнан, ол ити гарааһынан, ити сыаҕынан алдьархайдаах элбэх барыта почти биир тэҥ саастаах уолаттар үлэлээбиттэрэ. Мин Семеным холобура 4-5 чааска ол туохха Салбаҥҥа баран бэрэбинэ тиийэн кэлэн баран 10 чааска перекурдууллар бу уолаттар. Онно де перекурдууллар, онтон тахсаннар футбол тэбэллэр. Кыһыл буоллун, сатана буоллун сөп. Дьэ онно футболла футболлуу охсон бараары дьэ ыксал боҕунан кэлэр. Онно ол дэлэҕэ тиэди ол үһүс оҕото били Катюшам кыра даҕаны биирдэ көрбүтүм кыһыл оҕо, биирдэ көрбүтүм олорор оҕо, биирдэ көрбүтүм сүүрэ сылдьар оҕо диэн. Оннук билбэт этэ. Утуйаттаҕына барар, утуйаттаҕына кэлэр этэ. Оннук уһуннук күҥҥэ кириитэ кырынаннар бэрэбинэ бөҕөтө, ол бэрэбинэ ханна барбыта эбитэ буолла. Интириэһинэй. Хэп Адьахайдаах элбэх дети таастаах диэн салбаҥ диэн алдьархайдаах үчүгэй бэрэбинэлэри дэтиэллэр этилэр. Лесовозка эмиэ уолаттар эдэр уолаттар баҕа үлэлээбиттэрэ. Уонна бары маннык сөҕөрүм диэн баар. Биир да киһи итирэн дуу, хайаан дуу үлэни тохпутун олоо өйдөөбүт. Бары испэт аһаабат үчүгэй баҕайы уолаттар үлэлээбиттэрэ, механизатордар. Онон осына биһи тэрилтэ бу билигин оннооҕор маннык бу сааһыран баран көрүстэхпитинэ туох да били эдэр ааспыт бииргэ алтыһан ааспыт дьоннор буоллахтар. Букатын туох эрэ чугас аймахтарбыт, туохтарбыт курдук көрсөбүт, үөрэ-көтө көрсөбүт. Онон тэтиирдик бу түмсүбүппүт наһаа үчүгэй. Уонна уопсайынан кырдьык ити кинигэ иннигэр кырдьык ылсыһан үлэлиэхэйин. Уонна барыгытыгар улахан махтал, доруобай буолун, уһун үйэлэнин. Урут мээнэ ылбаттар этэ. Производство. Ону буола били халбаҥы үлэлээт буоламмын сразу миигин переводна көһөрбүттэрэ манна Якут мебельгэ. Ону аҕам били уус буолан буолан уус буолан Баһылайы кытта кэпсэтэн быһалыы киллэрбитэ. Ону буоллаҕына туох диэн. Били буолана бу кыргыттарбын кытта билиһин хата бочуоттаах ньылаҥҥа дьэ быйыл бу тохтоотум. Ото бардым, онон буолан наһаа үөрэбин уонна бэйэм бииргэ алтыспыт кыргыттарбын кытта хата дьэ билигин олох атахпытын маннык ууран бараммыт үчүгэй баайтык дьарыктанабыт. Мин буол ити третий школаҕа туох ыытабын, кыл-сиэл үөрэҕин ыытабын. Сэлээпэ илин кэбиһэр иһин туох өрөргө. Уонча, уонтан тахса сыл буола үөрэппитим Нам улууһугар. Ол иһин буоллаҕына уонна тыл саамай үөрэрим баар диэн эдэр сааспыттан бииргэ үлэлээбит кыргыттарбар төннөн кэллим. Кырдьар сааспар. Ол киһиэхэ туох эбит? Дьол. Дьол диэн дьэ кырдьык ол баар эбит. Билигин уже алтыһар кыргыттардаахпын. Эдэр сааспыттан бииргэ алтыһан кэллээн дьи. Аны кырдьар сааспар бииргэ сиэтиһэ дьон буола. Онон наһаа үөрэбин. Онон туох этэ бу кинигэтэ тахсарыгар Дария Михайловна кырдьыктааны Аллахада сыралаа үлэ буолла бу. Кинигэ таһаарар диэн туох боростуой үлэ буотах. Ону билэбит. Она Эдуард Никитич туох диэхтэ били кырдьык аллахайдаах туохтаах бэриэмэ үлэлээбиппит кытаанах бэриэмэ биир санаан кэллэхпинэ урут ол саҕана туох буолла дии вентилятор да сатана да суох олох брошта маны кэчигирэһэннэр дьэ туох боото турар ыскаап боото турар ону сүүрэ сылдьаҥҥын дьэ Ынсыннан сотоҕун, маслина лаанан сотоҕун. Олох да киһи онтон күл да күл буолабыт биһи. Аны уолаттарбыт буола кэлэ паха кыргыттарбыт бу олох хатар буолбуттар дии-дииллэр. Оту киччик оннук эдэ. Аччаҕардаах ыарахан үлэлээн кэлбиппит. Олох киһи билигин мин бэйэбиттэн бэйэм билигин соҕорбун. Көр икки үстээх бочканнан ацетону Растворители. Ото бу үлэлээн көрбүт дьону, конечно, улаханы билбэттэр была дии. Ол оннук үлэлээн кэлбиппит. Ацетонунан буоллаҕына станок сууйар этибит. Станок сууйабыт. 15-тээх киилэҕэ 15-тээх биэдэрэ угабыт уонна дьэ сууйабыт ацетонунан. Онтон буоллаҕына туохха полировкаҕа ыыппыттара. Аны полировкам буолан эмиэ страшный үлэ. Дьэ бу Эдуард Никитич дьонно баар. Ол ити Мария Баһылайынаны бу ырбаахылыттан туттаран ылаарыгын дии кэлэн мөҕөр этэ. Улаханна барыахпытый бытта. Үлэлиир буоллахпыт дии. Аны шлюповкалыыбыт. Аддьахада быыл. Полировканы шлюповкалыыбыт. Аддьахайда үлэтэ. Билигин олох бэйэм саллабын ээ. Ол иһин Тупуронхан билигин ыалдьар буолла. Онно Мария ол 24 сылы быһа үлэлээн кэлбит туоҕум буолла. 2002 сыллаахха дылы үлэлээн кэлбитим. Якут мебельгэ. Ой барарбар наада эрэйи көрбүтүм. Якут мебельтэн арахсарбар. Онно буоллаҕына Надежда Игнатьевна баар этэ. Оо, киниэхэ наһаа махтаммытым. Игнатьевна барахсаҥҥыттан сүбэлэтэн, амалатан биэрэр этим ол. Ол дьэ хайдах көһөбүнүй, 24 сыл быһа үлэлээн баран, дьэ онно ыарахан этэ. Адьахардаах оҕо ааспыт үлэлээбит тэрилтэм буоллаа дии. Ону дьэ эрэй баҕата көстүм, көстүм ээ. Эрэй бөҕөтүн көрөммүн көстүм. Онтон дьэ көһөн бараммын дьэ то потихоньку киһи син үөрэнэр буоллаан дьэ. Онтон Николай Яковлевич баар эрдэҕинэ Николай Яковлевич этэр кэнники «Ой, Петровна, Мин сыыһа гыммыппын эбит. Бэйэм эмиэ газооператор кини үөрэнэн халыахтаах эбиппин диир этэ. Ону хата 27 28 сыл газооператорынан үлэлээн кэллим. Сэттэ сыл миэбэлбэр үлэлээбитим газооператорынан, онтон бу ЖХХ-ҕа 21 сыл үлэлээн кэллим. Билигин дьэ бочуоттаах аньылаҥы ыыттылар. Онон эһиэхэ барыгытыгар дьэ киһиэхэ хаамай дьоло диэн. Чугас дьонун барыта куруук бары бииргэ сылдьыаххайын наада. Бэйэ-бэйэбитин өйдөһөн, бэйэ-бэйэбитин өйөһөн уонна онтон ордук дьол диэн суох. Дьол диэн чугас дьоҥҥут бэйэ-бэйэбитин өйөһөн, өйдөһөн сылдьыаххайын наада. Онон Икки подругабын, одноклассницаларбын кытта кэлэн үлэҕэ киирбиппит күһүн атырдьах ыйыгар. Аны уоллаана ол киирэрбит диэн ити Василий Алексеевич соседтыы олорбуппут. Аны ол биир күн от ыйын бүтэһигэр чэ били эдэрдэр буоллахпыт дии. Аллара киирэн хөтүөлээн таххан истэхпитинэ үһүөн ровно таххарбытар. Ровно били промкомбинат сыырын үрдүнэн таххаммыт столяркатынан ааһан истибит. Боруота диэки иһэр. Ону ровно Василий Алексеевич ол контора диэкиттэн иһэр эбит. Ону кэлэн иһэн дьэ олох маннык тутан ылла биһигини күөйэ-күөйэ. Оо дьэ бу дьаллар эбит кыргыттар бу биһиэхэ малярдыын кыргыттар диэн ровно үһүөммүтүн тутан ылла уонна үлэҕэ ыҥырда бу олох кэлин сиппилигин диэн дьэ ону маны ыйыталаста. Аны биһэн туттуттасан баран үөрэххэ киирбэккэ ыртахпытчы. Ол оскуоланы бүтэрбит сылбытыгар ону ол тутан ылан дьэ олох малярынан кэлин манна биһиэхэ дьэ малярдар суохтар бу паарта бөҕө таххаары турар тахха турар диэтэ. Ону кэлэрин көрдөрдө. Ну кырдьык били оскуола паарталара эҥин дьэ бөҕөтө баар олох кыстан аҕай тураллар уонна били туох оҥорор этибит маннык олоппос олоппостор бөйөнөрдөөх олоппостор бааллар дии. Итинник олоппос бөҕө эмиэ турар. Бу эмиэ лаахтаныахтаах, иҥ каасканыахтаах диэтэ. Ар көрбүппүт наһаа элбэх сыах иһигэр. Ну чахайыахпытый ааһаа диэн баран дьэ үһүөн ровно ол атырдьах ыйар кэлэммит заявление суруйан үлэҕэ киирдибит. Онно дириэктэрбит ким этэр? Егор Романович Сафроновка киирбиппит. Эмиэ үөрэх ай көрсүбүтэ. Олох бэппиэскитин туора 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 сылдьыбыта кини аа уонна дьэ олох үөрэн диэн нууччалыы сахалыы ону хаҥырааччык тигинэ үөрэн олох дьэ киирин диэн дьэ олох илдьэн олох бэйэтэ эмиэ ол сыахха илдьитэлээбитэ. Дьэ ол күнтэн ылата ону промҥаны үлэһит буолта. Биһи эмиэ пром диэччибит. Онно үлэһит буоллубут. Халаат иин бөҕө биэрдилэр, дьэ опуһун халаат иин дьэ биһи аан да краскалаан көрбөтөх дьоннор дьэ малярынан киирдибит. Инньэ ол күһүн дьэ паарта бөҕөтүн, олоппос бөҕөтүн краскалаан, лаахтаан, олох утары кэлэнник тиийэн бараллар дьэ били оскуола хааланаары турдаа дии үөрэх дьыла. Ол иһин атын Уус Алдантан иин чэ Мэҥэ Хаҥаластан иин кэлэн ылаллар этэ дии улуустартан. Ону эмиэ успейдаабаккыбыт иккилии смена эҥин буолан үлэлээн дьэ ол 74 сыллаах оннук үлэлээбиппит. Онтон ол икки подругабын кытары киирбитим. Москвитина Анна Григорьевна баар ким эрэ билэрэ буолан аны педиатрынан үлэлээбитэ уонна Парникова Вера Алексеевна диэн эмиэ учуутал баар этэ. Билигин оттон кинилэр суохтар. Онтон аҕыйах хонон бараммыт аны Данилова Зоя Афанасьевна эмиэ соседкабыт. Аны ону хайаатыбыт. Райпоҕа үлэлии сылдьар киһини агитациялаан эмиэ ол малярынан кэлэрдибит үлэбитин кыайбаккабыт. Аһаа, наһаа элбэх үлэ баар диэммит. Онон дьэ төрт кыыс буолан онно малярдыы сырыттыбыт. Аһаа. Онтон күһүн ити Дария Михайловна киирбитэ үлэҕэ. Онтон нөҥүө сылыгар бу Мария Васильевна кэлбитэ. Онон дьэ кыргыттар бөҕө элбээн испиппит онно. Бары дьэ эмиэ оннук же үлэннэн бытта малярынан дьэ хаҕалаабыппыт аайы күһүн аайы үлэ буолнай буолар. Онуттан били этэргэ дылы план эккирэтиитэ буоллаа дии. Ну, эдэрдэрбит буоллаа дии бары. Олох наадыйбаппыт үлэ чааһа эҥин диэн. Үлэлиигит маны бүтэриэхтээххит диэтилэр да бүттэ. Балтараа смена буоллун, икки смена буоллун, өссө биир смена үлээппин өйдөөбөт курдукпут дии. Олох чааспыт наар уһуур этэ. Ону өссө барахсаттар план диэммит дьэ кэтэһэн олоробут өссө бу массыына киирэр грузовой Якут мебельгэ. Били платине шкафтар атахтара гиннere барта онтон таххалар шпон иҥин чисто барыта. Ону ол дьэ ыалай ол кузовынан атах кэлэр дии. Түүнү быһа ону краскалаан дьэ биһи хассыарда түөккэ иҥин дылы даже буолар этибит Краскаламмыт ону бүтэрэн дьэ хассыҥҥа сборка буолар. Бу скаптар бара аалаллар дии. Аха, уонна ол хассыарда уонна аҕыс киһи бир үлэлии кэлэбит сменабытыгар. Диэбитэ баран аҕыйах чаас утуйан бараммыт. Аны түүн ким да атаарбат буоллаҕа дии. Барахсаттар бу Машалыын ийэм кыстаһабыт бииргэ олорор этибит дии. Онтон-мантан куттана-куттана саха-саха дьэ диэбитигэр барабыт түүн. Дьоннор иһэллэр диэн таспыттаах ини Онтон манна хөрүөстэ-хөрүөстэ дьэ диэбитигэр тиийэбит аһа. Оннук үлэлээн кэбит. Билиҥҥи ыччаттар оннук үлэлииллэрэ да уһуоҕа дуу диэн кэпсэтээччибит. Уох буоллаа дии. Кыратык биир чаас хаалларар буоллахына уже билигин ким да оннук үлэлээбэт. Онон оттон оннук үлэлээн биһиги бу тохтотабит эдэр сааспыт аастаҕа дии. Аны комсомольскай тэрилтэ диэн баар этэ, онно элбэх баар комсомоллаах этибит. Дэн сотучча тыл аайы эмиэ комсомоллары. Комсомольстары эбии ылан иһэр этибит. Оннук Баишев Николай Никитич бастаан секретарь ол кэнниттэн мин талыллан үлэлээбитим. Оннуттан онно сылдьан 19 сааспар этэ дуу. Партияҕа эмиэ киирэҕин диэн рекомендациянан партияҕа киирбитим. Онон эмиэ дьол мунньахтарга сылдьан иҥин гынан наар мунньахтан ордубайытын үлэм чааһын таһынан диэбит курдук. Оннуттан эдэр ыччат бөҕөтө үлэлээн ааспыта. Билигин санаатахпына, бу Николай Николаевич саҥа биллимитиннэ остуолга олороммун. Бастаан кэлэрбэр бар эбиккин дии. Били уопсай хаартыскайын түһэргэ. 14 сыллаах этибин. Хаартыска, уопсай хаартыска түспүттэр баар этэ. Аха, ону инньэ диибин Уран кэсэтэбит. Уонна Онон үчүгэй баатык элбэх баати маҕан эппиттэрин курдук эдэр ыччат бөҕөтө үлэлээн ааспытта. Онон бу нам олох аҥара үлэлээбитэ буолуо. Промкомбинакка даҕаны, Якут мебельгэ даҕаны билэр киһибит наһаа элбэх, ол иһин билин Намҥа. Онон ити тэрилтэттэн тэрилтэҕэ үлэлээммит бу трудовой деятельностьпытын саҕалааппытыттан эмиэ киэн туттабыт. Аха, бары наһаа эйэлээхпит. Бу кыргыттары да кытта, бу уолаттарбытын да кытары постоянно билсэбит. Аха, бу оҕолорун кытары эмиэ билсэбит. Чэ, барыларын кытары аһаан кырдьаҕастарын баа төллөөн аастахтара диби. Ильин Петр иҥин баар этэ дии. Аха, Филиппо, Соловьев Уйбаан, Сопурун баара дии фамилиятын умнан кэстим. Ким эрэ ким эм өйдүүрэ дуу. Эмиэ кирпича ол кими Егор Ионовы кытта үлэлиир иҥинниир этэ. Сайын аайы баян ол быыһыгар кирпича үлэлиир этибит. Быыл бөҕөтө, тии бөҕөтө, наһаа быыллаах буолар этэ, тыаллаах буолар. Аха, онно эмиэ үлэлиир этибит. Оннуттан үлэ бөҕөтүн үлэлээн кэллэхпит дии. Уонна кэнники оттон аха наһаа астынабын бу тэрилтэҕэ үлэлээбиппинэн уонна биир оттон бу кинигэ таххара эмиэ бары үлэлиэхэйин, үчүгэй баатык суруйуохайын. Оттон арыы бу суруга ыгым быһылаах туох барыта баар чахчылар киириэхтээхтэр кинигэҕэ. Ол иһин оттон оннук үлэлии сатыахпыт буоллаҕа дии. Кинигэбит үчүгэй баатык таххара буоллар астыныа этибит дии буоллаҕа дии. Уруккаттан үлэлээн-үлэлээн баччаҕа диэри 2000 сыллаахха диэри үлэлээбитим буолла. Ол онно буоллар аан бастаан Урокка мин киирэрбэр 73 сыллаахха армия кэнниттэн. Онно киирэрбэр буоллар Сопрунов Егор Романович директор этэ. Онно буоллар Николай Алексеевич маастар этэ. Уонна Баишев Николай Никитич биригэдьиирдээбитэ. Мин буолар аан бастаан туохха строй детальга киирбитим. Строй детальга буолла Бочкарев Дмитрий биригэдьиирдэр этэ. Иванов дядялаах папалара аҕалара. Үчүгэй баайта үлэлээбиппит. Онтон 74 сыллаахха мин туохха Техническое училище номер 8 куоракка киирэн устолер мебельщик киэнигэр үөрэммитим. Ровно уланна Байысов Коля эмиэ оҕону бүтэрбит эбит эрдэ. Кини буоллар хеттуон алта сыллаах, хеттуон түөрт даҕаны хеттуон биэскэ диэн быһыылаах. Хабаровскайга барбыт эди. Вышкаҕа. Хеттуон алтаҕа да. Хеттуон түөккэ. Хеттуон түөккэ, мин туохха үөрэххэ киирэрбэр. Высшая партийная школа. Үөрэҕин бүтэрбитэ. Кини онно ахсыс кылаас баһылаах этэ. Ону Аппааныга баран үөрэнэн ону бүтэрэн туохха киирбитэ. Үрдүк үөрэххэ. Партийная школа. Уонна ити кинигэ таһааттарбыттара, кыргыттара, оҕолоро, кэргэнэ, кэнники Иккис кэргэнэ Матвей тоҕо эрэ көмөлөөннөр үчүгэй баайы кинигэ таһааттарбыттара. Уонна булар бу биһиги промнар январь ый сэттэтигэр эмиэ көсүһэ иликпит. Наһаа үчүгэй чисто бары урукку костяктар бары көстөн онтон Нина Корнилова Нина тугар үлэлии сиригэр хаала Онно эмиэ маннык балаҕан баар. Ол онно көрсүспүппүт наһаа үчүгэй. Онно кинигэ таххар диэн онтон Надежда Михайловна. Эппитэ кинигэни таһаарыахха диэн. Үчүгэйдик билигин кыыс табара хаба түһэн. Оттон мин хуруйа иһэллэбин даҕаны наһаа элбэх хуруйаммын буккуллаа эр. Сылын умнан кэбиһэр. Кэҕинник эбит. Склерозтаах Бу Эдуард Оҕон сыллаахха. Олома начальнигинэн кэлбитим бэртэ. Начальнигинэн миигин булат маастарынан туруорбута дьэ. Иккиэн үлэлээппит. Үчүгэй баайытык. Ол онно аан бастаан полирование сыаҕа иһаас буолбуттара. Кыргыттар кэпсээтилэр Аан бастаан Москвич истиэҥкэттэн хаалаабыппыт. Аны буоллар ол хаҕана кумааҕы иһин диэн успуонунан оҥорор этибит. Ону кыһыл успуон диэн баара. Айан наһаа туох наһаа үчүгэй. Миэбэлэ наһаа наһаа үчүгэй көстүүлэнэр. Көстүүтэ наһаа үчүгэй буолар дии. Уонна полировкалана, уонна ити Корнилова Нина киирэн куоракка киирэн үөрэнэ, онно оҕолору үөрэтэн уонна куораттан инженердэр тахханнар станок олоппуттара дии полированнай. Үлэ бөҕөтө эһэн. Аны буоллар ол туохтууллар ыыталлар полировканы сыта ыһымара дьаабы. Оҕолорбун айан наһаа ааннар этим. Киэһээҥҥи диэри айан ити киһи курдук буолан хаалаллар. Оттон ынырык туох буоллаҕай дии. Эдэр буолан тулуһан тулуйаллар этэ. Ону бу мурдаҕы киирэн айан Владимир Гаврильевич бэйэтэ такка сылдьар этэ дии, туохха сыахха кэлэр. Айаһын эрдэ кэлэр кэлэр этэ. Айан 6 чааска кэлэн кэлэр куораттан. Уонна буоллар кэлэн тыыс табардан дьаайан барар бөттө. 8 чааска кэлбэтэ дьоннор барыларын телефоннаан ыҥыра ылабыт. Оны дьэ такай үлэһит киһи этэ. Уонна ити Аамай астынаным диэн Владимир Гаврильевичка куоракка памятник аспыттар эбит Сунтаарда. Уну истибэккэ иһиллибитим онту ити ватсапка таһаарбыттар. Тука ханна турарын билбэппин. Чернышевского. Ханна уулусса турар эбит Это саҥа памятнигын туруорбуттар тука аттыгар маннык тугун оҥоро иликтэр үчүгэйдик. Наһаа үлэһит киһи этэ. Аны буоллар кини бу бүтэрин саҕана иккитэ инсультаабыта. Ол тухары үлэлээбитэ. Хамнастаан баттыгына икки баттыгына. Онто кини торуоскаламмыта, онтон торуоскатын бырахпыта. Оннук киһи этэ. Айан наһаа астынар генеральный директор. Аны буоллар туохха бу биһири буолбатахпыт. Намҥа, Горнайга, Чурапчыга филиаллара аспыта дии. Аны олор ол филиаллары барытын хааччыйа, барытын туохтуур наһаа үчүгэй. Үлэ бөҕөтө таххар. Аны биһи ыйга 30 истиэнканы оҥорор этим. Биир ыйга. Аан бастаан Москвич истиэнкэ этэ, онтон кэнники Арыды истиэн өссө улаатыннаран биэрбиттэрэ. Бытта. Ол онно нэһилиэкпит буоллар биһинэ аҕыйах буоллаҕа ини. Ону биирдии нэһилиэккэ биирдии устуука истиэнкэ тиксэр этэ. Наһаа дефицитти. Аны олор ол ветераннарга эт туттарбыттарга барар этэ. Оччо туох биһиэнэ наһаа спростаах. Аны олар атын оройуоннарга эмиэ барар этэ. Заготовкаҕа. Барыта ити арыннаракка быһыытынан по арыннаракка дэнэр. Инньэ гынан үлэ бөҕөтүн үлэлээн. Баччааҥҥа диэри ыһыллабыт. Бу пуромнар наһаа баайта көрсөн маннык көрсөр наһаа үчүгэй. Киһи хайда эрэ эдэр сааһыгар түһэр. Мин буолар 1976 сыллаахха кэргэн, кэргэним балыыһа үлэлээбитэ манна. Онно 76 сыллаахха сыбай балаҕаппыт. Дьигинэн буоллар онно дьиэ биэттэрэ түөрт квартиралаахха. Ону Кирилл Васильевич Улахана Кирилл Васильевич ким Эдуард Дмитриевич кэнниттэн үлэлээбитэ. Кирилл Васильевич Акима. Кини мин дьиэ туттарбар эмиэ көмөлөспүтэ. Манна урут Маһы наһаа туохтаабат этэ этилэр. Көҥүллээбэт этилэр. Онно ол биир сылга миэхэ эрэ көҥүллээбиттэрэ. Владимир Гаврильевичка киирэн туохтаабытым, көҥүллэппитим. Ону бухгалтерия ыыппыттара, экономистка ыыппыттара. Потом дьэ көҥүл биэртэрэ. Ону манна аҕаламмын Кирилл Васильевичка биэрбиппин дьэ Тыаттан мас аҕалан дьиэ туттубут. Ону олор ити ол саҕана Даадарга аҕыйах дьиэ баара. Биир, икки, үс эрэ дьиэ тутуллубут этэ. Биир ол онно бастакы тута ээ туох көһөн киирбит. Онтон көһүөхпүт да. Ол саҕана гаас суох буолан тохтообутум буолла. Онто кэнники киирбиппит. Трудовойгар быратыгар ада сурулла сылдьар, үлэ бөҕөнү үлэлээбит киһи буоллааччы. Биригэдьиирдээн, ырыаһыт бэрдэ, сыаҥкаттан түспэт, бу миэбэл олоҕор активнай кыттыылааҕа. Ону тугун этиэхпитин Икки оҕолоохпут, оҕолорбут ыал буолбуттара, биэс сиэннээхпит, алта сиэннээхпит. Уонна уолаттар атахтарыгар, Уйбаан уолаттара атахтарыгар утурдулар. Дьиэ-уот тэринэн бэйэлэрэ бэйэм олоробун, уолаттарым көрөллөр. Аны сельхозтехникаҕа киирдибит биһиги маршаллыын иккиэн. Рядом олоробут. Ону сельхозтехника тугунахпытый? Оказывается, манна мастерской аспыттар. Ол мастерскойга була били түннүк таама раматтан Икки биир ый, икки ый үлэлээтибит тугу. Онтон туохха промнарга киирдибит. Хата пуруҥҥа наһаа үчүгэйдик үөрэ-көтө ылбыттара. Ону буллаҕына биһиги дьэ уборщик курдук били опилканы хомуйар этибит. Били опилкаҕа быраҕаллар быраҕаллар. Ону буллаҕына туохтаатыбыт. Онто кэнники ол биһи билигин таппытына арай бу Наташалаах маамалара подсолнечные работать. Кып-кыра оҕолордоохтор этэ. Арыы састаах Кини кэлэҕэ уборщикка биирдиирдэҕэ дии. Биһи ону ханна диэн толкуйга түстүбүт. Ону буоллаҕына Василий буоллаҕына Василий буолан эттэ. Эһи билигин аны столовка тураҕыт Ой, наһаа куттан, наһаа тыастаах. Уонна көрө-көрө куттанар этим. Обуйа иһиттэгим. Аны биһи буоллаҕына дранкаҕа турдубун мин. Дранкаҕа заказ киирэр буолла. Дранка оҥорор этим. Улаан баҕаны толорор этим. Хамнас баҕана аасар. Ону даже эр дьоннор мунньахха иһиттэхпитинэ этэллэр. Бу эдэр оҕолор олох биһигиннээн элбэх ханныгылаллар. Хайдах оннугуй? Неужто они мы плохо работаем или не буоллахтара. Онтон чэ биир мөһөөхтө түөрт мөһөөх Очуларга ылан Онтон хайаатыбыт. Дьэ урут икки сыл үлэлээтибит. Холуодата, араама диэн уонна Дьэ оннук үлэлээтибит. Илиибитин атахпытын өлөрбөтөхпүтүгэр баһыыба. Онно биир кыыспыт эмиэ аһылланна. Онтон сайынын буолан аны кирпиччээ бараммыт. Кирпиччээ бараммыт дьэ страшная работа. Носилканан олох кэдирийэ-кэдирийэ кирпиччэ таһабыт. Онно били обжигайдыыр топтарыгар. Ону буоллаҕына бу таһабыт, ону эр дьоннор бөҕө баар буолбуттар. Аанньа олох немец курдук прямой бөҕө игин дииллэр мин күлэллэр ону реплика скромнай буолбат истискэ сылдьабыт аны кирпиччэ формулака баар ол туран бараннан Перчатка кэтэллэр резиновай. Дьэ ону формалыыр, холбуугун, ону холбоон баран дьэ бадарааны уонна инчэҕэй кирпииччэни холбоон. Ону таһаарбыккын кэннэ урда аны стеллажка аттар Оннук үлэлээн онтон ол кэнниттэн Производственнай тэрилтэ көрсүһүүтүнэн өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Наһаа үчүгэй көрсүһүү. Хас биирдии киһи ахтыытын истэн олоруох курдук. Оруобуна буоллаҕына мин эһиги эмиэ көлүөнэҕит киһитэ буолабын. Оттон киһи уруккутун өйдөөтөҕүнэ эдэр сааһын саныыр. Эдэр саас хаһан баҕарар киһиэхэ күндү. Уонна тем паче производственнай тэрилтэҕэ үлэлээһиҥҥэ оттон арааһына ити түгэннэр элбэхтэр. Мин эмиэ Эһиги онно үлэлиир сылгытыгар холобура бу 82 сылтан сэбиэт үлэтигэр үлэлээбит буоламмын, ол хаҕана бу манна райсоветка тэрийэр отделга үлэлии сылдьыбытым. Ол онно сылдьан барыта былааны толоруу, былааны толорууну эккирэтиһии үлэтэ буолар этэ. Сыллааҕы былаан толоруута бастаан кыбаарталлааҕы, сыл аҥардааҕы, онтон тоҕус ыйынан, онтон сыллааҕы, онтон даже пятилетка гин. Уонна сайынын буолан хас биирдии тэрилтэ оттуур этэ дии. Былаан бөҕө түһэр этэ хас биирдии тэрилтэҕэ оттооһуҥҥа. Кимиэхэ биэһэн туонна, кимиэхэ 100 туонна. Онон сайынын буоллана били өрөбүлгэ да өрөөбөккө барыта үлэ буолар этэ. Ол хайдах эрэ билигин кэлэҥҥин ону наһаа үчүгэйдик саныыгын. Уонна мин бу олороммун холобура санаатым. Бу буоллаҕына оҕону эдэр көлүөнэни патриотическай санааҕа патриотическай иитии бу биир көрүҥэ буолар эбит. Ону ханыыбын. Бэм оннук көрсүһүүлэргэ эдэр ыччаты аҕалбыт киһи диэммин. Ону манна холобура кылгатан баран бу эһигиттэн иимэннэ киһи оскуолаҕа игин илдьэн кэпсэтиэн сөптөөх эбит диэммин хадыра саҕаланыаҕыттан бүтүөр диэри наар ону бэрийэммин толкуйдуу олордум. Хэппити Дыбарыаска да көрсүһүү буоллун, Өсө Батахааска түстүгүт, Ленин памятнигар түстүгүт, Амуһапка түстүгүт. Итини барытын эдэр ыччат көрүөн наада этэ. Мин холобура бүгүн хасса да ыһыктаммын арай копир плюска сырыттым, уонна буолан этэбин. Оҕолор Ленин төрөөбүт күнүнэн диэтим, һэ, аны бэйэ-бэйэлэрин көрсөн кэбистилэр, онтон эттим, Ленини билэҕит дуо диэтим, Буох диэтэ биир уол. Онтон Халайан хас сыллаахха төрөөбүт күнү диэтим, 1992 сыллаахха диэтэ үһү. Аны мин эттим, биһиги Ленин биһиэхэ эһээ диэтим үһү. Аны кыбыстар, аны кырдьык даҕаны холобура кинилэр Ленин хайдаҕый тугуй диэн улаханнык үөрэппэтэх оҕолор буоллаа диэбит да. Ол курдук ону санаатым эти памятникка да түһүү диэн барда. Бу эһи кэпсээҥҥит наһаа үчүгэй. Урук хайдах мебель оҥоһуллан таххыбытын игин бардын Ити сэбиэскэй саҕана эһиги оҥорон таһаарар миэбэллэргитин нэһилиэнньэ наһаа күүтэр этэ. Уонна уолана мин 87 сыллаахха дуу. 87 дуу, 86 дуу эһиги миэбэлгитин ыллым, истиэҥкэни. Ой, наһаа улахан үчүгэйбэ истиэҥкэбит туох баар били таҥаһым сабын бартын батта диэбиккэ диэри сөптө. Уонна һырдыгын ылбытым, били һырдык сүөбаайа. Онтон балана билигин шифоньера ордон хаалбыт. Онон ити күүтүүлээх итинник миэбэллэр этэ. Онон оттон өссө даҕаны ону саныыбын. Бу кимнээх Андрей Григорьевичтаах игин ыламмын биирдэ эмит оскуолаҕа илдьэн кэпсэтиэм этэ диэммин санаатым. Онон Мария Васильевна иин эһиги бэлэмнэнэ сылдьан оскуолаҕа мин эһигини илдьэммин оҕолору кытта көрсүһүннэриэм этэ уонна кэпсэтиннэриэм этэ. Бу Марта Петровнаны диэн бартын эптэ. Оннук Онон эһиэхэ өссө төгүл доруобуйаны баҕарабын, бу кинигэҕит тахсыыта үрдээх үчүгэй. Между прочим, эһиги кинигэҕитин бу холобура мин Намга олоробун дии. Ким даҕаны урукку тэрилтэлэртэн кинигэ таһаара илик. Холобура, урукку тэрилтэти бытовой комбинат, сельхозтехника, бу балыыһалар отон кыратык таһаарбыттара. Элбэх типография диэн бааллар этэ буоллаа дьону. Ити эһигиттэн туох ылан быһылаах, уоппут ылан быһылаах. Лия Маратовна арай биирдэ мин көрүстүм кинини, ити нуучча кыыһа бар дии. Ону этэр, сельхозтехника туһунан кинигэ таһаарарыбын хомуйа сылдьабын диэтэ. Кэлбитин Кэргэним балтыбаллаа дии. Балтыбаллаана тыла. Онно икки икки орно бардым Машаҕа. Отон икки хылы кайбатаам. Кэргэнэ ким этэй уонна Это күллээт бааны чүөтэ. Те ол кини биэһэ юбилейа буолбута. Онно ол ылырбытта ото кимнээх. Ольга Егоровна кэргэнинэ ону Ну, балаана оҕо билбэт дьонум буолла. Ону балаана, аны ити бастакы кэргэним буоллаҕына били Дария Гаврильевна, Дария Шарина. Ону балаа оҕонньорун ииппэккэ миигин илдьэ баран мин олох кими да тугу да билбэппин ол саҥардыы оҕо кэлбит ханта билэппин. Ону дьэ үүрэн түүрэн дьэ оннук маннык буолан турар дьэ. Ол ол бары ол били Катерина э ким ким это аата юрки Ото бile ырыаһыт уоллаах. Кыыстаах. Ону отаката Пономарёва Екатерина уонна А, Иванов диye, э ким? А, уола ким эмиэ ыллыыр. А, а, Оны билбэт буолла. Онно харахтаах көрбөт. Онно онно харахтаах көрдөөн. Э? Ону була ол чүөчэн диye хомо чүөчэ ол миэ таах Ол хотя ол биле туолаха. Ол туомаха ханта билиэх билбэх Аны туох били тохтобул буолбутугар күрүө баран соҕонох Аны ол били эн Анастасия эбит. Анастасия Анастасия кэлэн буоллаҕына Ол дьоннор дьалла үҥкүү дьалла дьон баар сиригэр бар диэн. Ону били дьон баар сиригэр эбиэ барар буту баран эбиэ били өйөнөөрү барчаан. Ону барар тахпына или маннык бараа. Или батах. Туомаһым Туда илдьэ баран Бүттүбүт онон.